Welcome to Uphikelela podcast engqindilili. Igama lami nguluvuyo, isename nguNciki, ichomi zami nabantwana bandibiza uVovo. Namhlanje siphethe i-episode endiyazi into yoba ngabani izaba educational. Siqhuba ngazo lately ngoku okanye mhlawumbe kokoko saqala njalo. Siphethe uBishop Ntanjana. Tata, unjani namhlanje? Vovo siyaphila man, Thixo siphethe ngenceba njani? So right. I'm sure ke namhlanje amane ngibetha ngo hallelujah. No amen. So namhlanje ezba si understand the season. Yes. Ndiyafuna namhlanje sikhe sihoye kwicala lomuntu osindisiweyo. Alright. But sithetha ngezinto zamasiko. Alright. It's very important ngoba ndithi nje kancinci Alright. before ungena. Okay. I think kukho abantu abayi-4. Kukho umuntu Yes. ongumXhosa Yes. okanye umuntu wesintu, whether ungumZulu, Yes. ungumSuthu, but for now sathetha njengabexhosa for Alright. today, ne? But if siyathetha ngabanye it's fine. Alright. So ungumXhosa and then asindiswe. Yes. Athi ke ngokene kusindisweni kwakhe akasekho kwinto zamasiko. Alright. Kuphinde kube khona omnye asindiswe azamkele uYesu athi yena uzawungxabalaza. Alright. Ukhona macala. Okay. Ubumcala bakhe ke angaya ezenzela amasiko but yena uyabelieve kuThixo. Alright. Then phinde bekhona ke nabanye abakho kuzo zonke. Okay. Like akekho macala yaqhuba qha. Uba ngabani bayikhona inkonzo yenkonzweni bayikhona isiko yesikweni. So but namhlanje ndiyabawela ke ngoku sikhe sihambe nayo from just nje eqaleni. Alright. But before siye apho siyongena apho abahlali funeka bakwazi bungubani. Alright. Noko asinongayemkeli guest yethu Okay. ngolo hlobo nje sesingena sesithetha ngalonto le. Alright. Yes, utata ngubani and ngwapi? Kuthiwa nguZwayi. Chomi zami zithi akukho umuntu onguzwayi ndijonga le ID yam esemthethweni ithi Zwayi. Ubona uZwayi pha? Ngizana ngixoxise ndizalelwe apha eBhayi in Pride. Okay. Amaplangeni Okay. iKhanuka phambi koThembelihle kwa15 Phangasetek. Pangasetek. Okay, all right. So ndingowala beBhayi sona isikolo ndisiqale apha iPrimary Bensnoeka iMolifi Newell then gqibezela eKhawang. Oh, okay. Hey, hayi ubethe iblawu ulibhayi now. Hayi. Ulibhayi now. Yes. Ibinjani ukukhulela apha eBhayi? Kwakurafu ke sikhule ngexesha into yoba kokhona imilo kuhlatywana ke ndicinge ndithi hey into yegazi at a younger age ayingeyonto esothusayo because bekuliwa phambi kwethu kuhlatywane phambi kwethu, so it was normal ukubona igazi as a young boy. So kwahamba I think kwaba khona i-change, I think kufika kwe-politics nenkonzo ke ngokuzaza ba-stronger and stronger for siba la culture yemela nemilo namadayizi zalahleka yabona. Yeah. Bangakuthimbi ke apha wena ngowuphi umnyaka? Athi umntu ndanifunda naye mna ndanifunda naye Bishop mna. Sikolo ndisiqale ngo-70. Yeah, 70. Xa isikolo ngo-70. Yes. Okay, so mna ndizakulahla ku-64. Ndiyeke man. Okay, sakulahla ku-60s. Mabasibalele. Sakulahla ku-60s. So after isikolo after Newell and Cowan udecide ukuyaphi? What happened? Ndayophangela. Okay. And then ke ngoku ndenza i-course yobufundisi whilst ndiyiphangela. Okay. So imbiza zami esitovini zazininzi because even nasemsebenzini there were courses
endandizenza ngexesha elinye zonke. Yho! When I look back, hey, indoda yayibusy, you know. Uphangela phi? General Motors. Oh, GM. GM. Grootman is New Bright. Say GM. Ay. But ke ngoku for uba ube seblawa, uzalile eblawa, ukhulele eblawa. Udibana phi ke ngobufundisi ba? Hey, because lokhu nesicimo ubufundisi. Ay. Asozibe Grootman is New Bright. Efuma ngumfundisi. What happened ke okanye ya kwathini? I think what happened, kokhona sister wethu omkhulu eFirstburn esekhaya. Okay. Ephangela abantu baseBhayi bazayazi khona indawo yayithengisa umatshini bowuthunga. Okay. Kuthiwa nguSinga. So wayi-salesperson yakhona wagula ke and ukugula kwakhe wasiwa ngapha ke ebantwini. So kwafunyanisa into yoba nozange enzelwe embeleko nantoni. So tata ke nomama badibanisa ezinye sisters zi-2 ezilandela emveni kwakhe benzelwa bonke. Hey, but she continued into yoba agule. Around 73 kufike uTata Masebe apha eBhayi, and then bave ke ngoku ba khona lo mthandazeli, kwakuthiwa ngumthandazeli ngoko. Sure. So wasiwa khona mthandazeli wabeka izandla waphila usister wam. So waseshumayezeka phaa wasindiswa. So usindiso lwafika ngolo hlobo ekhaya, but original sasikhonza kwinkonzo kamama Emmy apha eNtshinga. Okay. Ibona chapel. So nami Sunday school yami ndihamba phaa. And then waqala ke ngoku wasalela ngapha yabona because abazali babengakhonzi kwakhonza bona. So ndahlangana ke ngoku nosindiso esiba ndiqabuka as a teenager ndise high school. Okay. So amajita ke kwakuthiwa umfundisi kwase high school. Oh wow. So noba khona incwadi it was umfundisi zinika iphepha. So ndiyaba kuzabuyelwa kum sehlekiswe ngam, but they called me umfundisi nakakuswelekelwe abantu eklasini. No ndiyothathwa noba ndikweyiphi iklasi ntoba le klasi izayo kwikhaya likabani. So iseyikhona loo term ethi mfundisi. Kuwe akukho mntu like kuthi ne iba khona laa nto bangabana itshomi endandikhula naye. Okay. Ndidibane naye kule nto yam yokufota. Heyi ndifike, heyi sehle cala ubefundisi. Yho, umfundisi njani nini? Yabo. So kuwe azange bothuke abantu bokhula nabo. Nibhadle naqina bekubiza ngolo hlobo. So for you end up bishop khange bothuse at all. Yeah, zothi ewe besithi mfundisi lo besithi izwayi yabo. Sure. So I think like hlengiswa ngovuyo umvoko kaloku abaku Facebook athi chomi yami ngobishop nami ndithi chomi yami journalist. Okay. So they knew because asifunda kunye, everybody knew. Abanye ke mhlawumbe zothi ke babeyibona into yoba ingaba yiline yam ultimately, though mna ndandisikhonzela nje yabo ndingumzalwane osindisiweyo. So I never dreamed of becoming a pastor. Yeah. But it's just a burden eyandifikelayo that I decided by ndarejistarisha ke before ndiye full time, then ultimately then I went full time. Yeah. So mnamntu slow, mnamntu behind ke ngoku mos sibona iBhayibhile. Yes, sir. So xa uyophekwa phayana ke ngoku kucaciswa into kaYobi okanye kuthiwani phayana, is there more things for omnye umuntu ongayaziyo xa kuthiwa umuntu uyile enkonzweni? Sorry man, Bible school, okay. Yes. No, unikwa utitshwa history, you know, okay. A culture yeBhayibhile. Okay. Xesha ebhalwe ngalo, the languages ebezisetyenziswa like Aramaic, Hebrew, Greek. So ufunda into eninzi ubuyi-assume sele ushumayela uqomba hey. Like for instance, xa kuthiwa uJohane wayitya inkumbi, then you learn later now this is what was a type of a fruit. So so snail per se. So iBhayibhile inceda loo nto leyo ukuba ezinye izinto you can assume into yoba ndiyazazi zihamba ngolu hlobo, then iBhayibhile ithi hayi no, endaweni ithile le language eligama alikho ncam esiNgesini nasesiXhoseni, so ngesiGreek nangesiHebrew thetha into ethile. So
iBhayibhile ibalekile into yoba umuntu ayayifunda ungashumayeli nje ungayanga iBible school. Mna ke andifuna uxoka, ndiyadunyelwa xana umfundisi eshumayela ne aze ne-background. Yes. Hayi jonga xa ezawuthi yabona le vesi ithi ne yabona ke ngexesha elithile Yes. kwakusenzeka into ethile. Yes. So abantu ngelaa xesha yayifuna ngabana ukunika i-context. So Yes. ndiyamamela ke ngoxa ithitha ngolaa hlobo Yes. loba ngabana the reason why lona izawusebenzisa i-perfume Yes. yayithetha into ethile i-perfume Yes. at that time. Yes. Yabo? So ndiyamthanda umuntu ozanayo ke ngoba ngabana ndiye ndifile into yoba lo angakwazi uyizisa kuthi eNew Bright namhlanje. Exactly. Angathi lidonki ngelaa xesha but ngokathi i-BM. Exactly. Athi yindwinde. Ndiyamthanda xa ishumayela ngolaa hlobo but ndiyayithanda nala history mna. Yeah, ibalekile. Ibalekile. Ndiye ndive kamandi xa eza nayo nangala history ba acacise ezo zinto asinike into yoba ngabana ngexesha elithile ke iinkosi zazisenza ngolu hlobo. Yes. That is why lona isithi Yes. uyiphethe ke wena ke lona. Siyazama. Do you think into yoba ngabana iBhayibhile ibhaliwe ngagqitywa okanye njengoba siqhuba nathi kusabhalwa nangathi ngoku? I'm not sure if ndiyibuza kakuhle. I would say iBhayibhile ibhalwe yagqitywa Okay. but we can relate kunye nayo because into emnandi noba God called people abafana kunye nathi. Banye babenza fishermen, for instance, uYesu. Banye basebenza kwamasipala, uMatthew. So uLuka was a doctor, a philosopher, researcher, investigative journalist. So ufumanisa into yoba ngabantu abafana kunye nathi abaphila njengathi. So xa sifunda iBhayibhile siyakwazi ukuzifumana phaya that he was dealing with not all the people. For example, David committed adultery and then were confronted to a prophet at the time, and then Wakokoka was born, if you ufunda incwadi yeNdumiso 51. So it's not that ngabantu ababe holy but abanye babekholwa but babhatyaze and then bavume and God will restore them, For instance, uYesu xa efikayo xa kuthiwa nyana kaDavid akathi ayi lo committed adultery because he knew into yoba waguquka waxolelwa zancwatywa ezono zakhe. So he was comfortable into yoba abizwe njengonyana kaDavid. Why ndikowuta le nto? Wanted to quote eyona nto iwesi ooNoah banqila, wakhulula impahla wabona ubuze ngonyana bakhe. So waphinda waba restored. So ngabantu abafana kunye nathi. Noah lo wenqanawo. Noah wayeshusha lo. No, I wouldn't say wayeshusha but washusha. Okay. And it was recorded, Yeah. But after that I think was qoqosha because wathetha kakubi nakomnye umntana wakhe. But ipoint enza kuyo loba there were people abenza into ezifana nezo and then they were restored after, It means ngabantu abanoluvo abafana kunye nathi. So namhlanje uzaba ngathi kwi-Bible school ne? What? Yeah, ngathi Bible school uzamana usithatha. Yeah. Uzamana usithatha nje kahle. Alright. Ndiyafuna le class ya today uyazi into yoba afuna uqale ku qha ke asinaxesha loba yonke into but Alright. whichever parts ayiqala pha ku. Okay. So kuba kwinto ke ngoku abantu nanzawungena kwaba bantu Yes. bangasinswanga Okay. bangakhulanga ukuzorepresenta bona anyway. All right. Bayathanda ufuna uchoose ke ivesi ezinceda loo nto ufuna unceda. Okay. Ithini into yeBible? Is it zistory ezifabricatweyo to share i-message okanye zenzeke nyani? So for an example, unyana wolahleko noba umuntu akayazi iBhayibhile uyayazi. Okay. Isounding ngathi into yakhe yenzeka. All right. But kukho i-message enkulu. All right. Yeah, banganika iqonga ngingashumayela ke. Hayi. And bese mina ngidintswe mna abantu bathanda ushumela ngonyana olahleko. Mina ngingashumela nangalo brother beshekile. Hayi ndibhlungu. Nqando. Hallelujah.
And then that one yenza isense ba ngabani into enokwenzeka. Yes. Kubekho le part ke ngoku loginyiweyo ishark. Okay. Ahambe 3 days or no for kwenye indawo. Uqombe hayi noba yikho. Okay. Kubekho into yenyoka yentonga iginye inyoka ezinye. So you wonder ke ngoba ithini zincwadi ezibhaliweyo and then for bangabana kuthiwe it's something that could happen okanye these are zikhona ziyimix okanye Okay. akhaniphe nje apho nje Right. before siye singena. Okay, mangiqale kule ndawo kuqala ngoba iBhayibhile indawo ebhalwe kuyo kuse Middle East. Okay. And Middle East it used to be called the North of Africa. So qala isuke Europe. Oh. So in Middle East, xa North of Africa, automatically abantu were not white, were more black than white. Okay. So that area ya Israel, no, zonke zana Iraq, Saudi Arabia, zonke zandawo ziphaya. Now, these are experiences abantu, you know. For instance, kulena inyoka ne yabayintonga yaginya ezinye. It's easy uba udawuthe iBhayibhile, but xa sinoyobukela i-magicians ziyazenza izinto esikhupha amehlo loba, and then lo mntu like bephethe itoti efake kule plastic bag, amapolisa athi hey le bhotile iqala uzawubanjwa wena usela public, apha avulela ipolisa laa mntu loba all right because akho toti apha, and lithi se uyambona uyothuka nepolisa. So kwelinye icala ibizwa ngokuba yi-magic, kweli cala lingenathixo, kweli cala linothixo, it's a miracle. So ikhona, that is why ndisenza lo mzekelo ndokuba xa siyobukela i-magicians nobody doubts into ayibonileyo, but when it comes to a miracle we always question ndoba is it possible, you know. So these are true stories and true people ababene encounter with God, you know. Okay. So okay. All right. I dithi za mazimaya so two seziye ngqondo. Yeah. Hayi lena. Ezinye zisiphakamela ingcinga zethu, leBhayibhile itsho njalo noba indlela zakhe, his ways are higher than our thoughts. So that is why we are going to be blown. Naman, like as a human being, ndiyakwazi uquestiona into, but I know ezinye izinto you'll understand through faith, not just by reading and applying your natural mind. Otherwise akuzolenza ixesha. So yeah, so akufuneka ube ngumuntu ofuna ilogic. Yeah. Yoba ngabana But you one can or two. pray uthi kuThixo ndikule ndawo. All right. Can ungandinika isandla. For example, manenza umzekelo ngam yoba you can't convince me otherwise. Bekuba khona ixesha eklasini ne, because nge-free periods bendishumayela kuthiwa mzalwane fumanisa uba ndigqibele kudala ushera ngoyesu. So I'll pray ekhaya ndithi Thixo ndigqibele kudala ndicela ukuxola usherisha ngawo, kodwa ndicela namhlanje ndizoya esikolweni mayingabi ndim oqala itopic, ndicela iqalwe itopic mna ndibizwe ndibhizi noba mhlawumbi ndenza imaths okanye ibiology okanye iscience. That will happen vovo ngolu hlobo ndithetha ngalo. Ndiye esikolweni ndivase ndithini, ndawubizwa phaa mna qala ndive nje uba kuthiwa akho cawa ibhetele kwenye icawa ziyafana, ndithi ngaphakathi oh nkosi nansi iyaqala ndiqhubekeka nale nto ndabuza ngomzalwane isa mzalwane. Okay. I prayed about it. So andikwazi ngoku ungakholwa into esebhayibhileni because ngoku ndine-personal experience, you know, that out of the blue I can pray about into ethile yenzeka ngolo hlobo. And ngoku ndise-high school, abongo ndaphuma high school, so ndinento eqinileyo engaqalanga ngoku. Okay. Into endiyaziyo ke into yoba xa kuthe kwavelela topic uyaxoxa from Yeah, esitopik kudala. I know. Yo kwakude kudala and namhlanje siya apho ke ngoku. All right. So ngoku kabanini babizile. All right. Ndifuna nje usinike nje ibhesi zoba umuntu athi ndamkela uYesu. All right. So sasebenza nje umuntu seblawa. All right. So lo muntu seblawa nguye kokwabo
akhona esaba kuthiwa bayashusha bangabantu nje. Yes. Masiyeke Like lo context. ikhaya, because like ikhaya, just a for normal. some umuntu wayesela ekhaya ngudada. Sure. But bonke abanye abantwana nomama Bayaziphilela nje. yeah bayaphilela Yeah, nje. so andifuni siyifaka kwinto ba ikhaya lishushayo. Just nje normal home. Cha Exactly. ngokulona ufuna ngoku ukwamkela uYesu Alright. esikolweni. Okay. Yabo? Ebesesigila. Okay. Nje makusesigila, i-girls zihambe sixobele pha. Hey, okay. Ikukho i-girls phayana. Hey, abe pha. Hey, nguthiwa mokuphakanyisa qhube hasi lapha. Hey, amkele. Hey, but amkenayo ke ngokulento. Yeah. Noba ebeye ngendlalo, Okay. but ngoku abe asindiswe manyanya. Okay. So we're not talking ngomntu Odlala, manyanya. odlala, Yeah, okay, yeah. okay. So for the sake of singaninzi scenarios, but Yes, ngoku yes. let's keep it clear yoba usindiswe manyani. Alright. Ugenuine nayo uyayibelieve manyani Alright. lapha. Now i-challenges banayo ke ngoku. Kuthiwe into zamasiko nantoni. Alright. Khasithathe nje apho ke ngoba nanku umntana na 15 wamkela uYesu sheke 3 years uza koluka Njengam lo. kokwabo ithini into, you know, kokwabo ithini into bangabana uthini ngoku zama understand nje kule part into bangabana ukwamkela kwakho uYesu ithi uyohlukana namasiko. Okay. Ithini na khasithathe true up, what does it mean ukwamkela uYesu? Okay. Like what can you share but you like talking about my life. Oh wow. Yeah. Even easy. Yeah, as a teenager njengoba bensisho ndoba ndandisiyenkonzo like ndandiqala ngasepulini qoma ikuthiwa ipuli ibinkulu qoma hey andiqali apha pop kusasa usiske waye street so athi ecaweni kama badla ngobahlekisa ecaweni ndithi sometimes ndingoze secaweni ngelaa xesha lomnikelo ndiqiniseka intoba ndigqithe ngakwesi se-small seminary ngelaa xesha Yes. ndigqithe phaa ngakuye xa kuyonikela ndifuna ndibone because uhlala phambili akazophinda abheke. Yeah. After that ndibuye umva ndinqabe nepitso ndibhakele ndibukela ibhola. But there was a day when ndihlatywa lilizwi for real. Ndazibona uba ndingumoni, you know, ndiyamdinga uYesu angene entliziyweni yam. So as from that day kwaba khona i-change eyenzekayo radical empilweni yam. So kaba ngoku ecaweni naye wabona intoba andisaqhutywa nguye, you know. Instead bebehambe sithi if uba une-challenges athi ndasekhaya ndicela ngundithandazise kule nto ithile. So she was able to see into yokuba kukhona into eyenzekileyo, including neetshomi zam ke ngoku nasesikolweni sebesithi mzalwane nje. It's not that akho change babeyibonile because bayandazi nasemolifi mna kwabantu abangxolayo iba nongunumber 1 benungunumber 2. Okay. So beningekho right Unganyabanga. banganyabanga Yeah. ngosesesikolweni into yokubethwa nifika esikolweni ndiyayazi, but God came into my life and kwenzeka utshintsho yabona olo radical. So ndayazi intoba khona into ukungenwa nguThixo is real. So le nto bendimamela abantu benqina betheni like le nto uyithethayo intoba banyana ndandisela ndanditshaya so ucinga uba hayi mhlawumbi ndimdingi mna uYesu because andisela nditshaye andithini. But yenzeka loo nto because sizalwa singaboni. So kwenzeka la change yenzeka i-transformation. Then njengoba ngoku like ndi-teenager ndiyaba ngenye imini funeke ndolukile. No, what happened Vov besekuthiwa bhuti kum ndiyikwekwe because God transformed ubomi bam and ndiqonda uba khange ndithi ithi bhuti and andizothi andingobhuti sayibamba phaa kum loo nto leyo. So ipoint enza kuyo then I prepared abazali bam intoba now that ndikholwa because okay ndizoyicacisa after ndiyithethile. So mna ndicela ukungena and into was new ngelaa xesha intoba kubekho umntu oyehlathini engenzelwanga mbeleko, you know, kungazokusilwa kungazothwani yehlathini naphaa akazoqiniswa because uyehlathini akazovaswa ngayeza akazoyiswa xhweleni. So it was new intoba kuzosetyenziswa igama likaYesu thandazwe phezu kwakhe, you know. So I was so convinced because babekhona obhuti ababephambi kwethu. So ewe ngoku iqhelekile ndangokutsho I think the experience more than 40 years
isenzeka. But it was new ngela xesha. But I was so convinced that labazali ba no, hayi bakubuyanga ubuye uphambana ukhula. Ndathi hayi no, uba ndibuye naphambana okanye lafa ze ndingablame imani iblame uThixo ngabe inguThixo ofelishileyo. Otherwise mna ndiyakholwa, I'm so convinced. Now mandibuye ke ndicacise because umXhosa la question buyibuza into yoba kaloku lisiko, but ndiyathanda ucacisela abantu noba kukho umahluko phakathi kwesiko nesithethe. Alright. Isiko linonqulo phakathi. Okay. So ukusindiswa kwam nawe ngoku ndinqula uThixo uthe ungabi na Thixo bambi ngaphandle kwami. So uba bendigadwa zezinye izinto ekhaya ngoku yaba nguThixo ondigadayo. Babe funeke nditshiziwe ndivaswe ngeyeza. Khange kuphinde kubekho need because igazi likaYesu liyawenza lo msebenzi. So xa kwenzelwa abantu umsebenzi, I don't need lana because eyami complete through uYesu. It was like to me experiencing denial and what I felt noba xa bekulayitwa ngesibane ngoku abelingazani noYesu ngoku kulayitwa ngombane. So I don't need esi sibane nale candle because ilight ekhoyo nepower ekhoyo is stronger than lento. Because ibhalba icinywa ngumoya sibane necandle. So kwakwenzeka into enjalo. That is why I was convinced ndingekayo nokuya inoba kawuphoxakala uThixo. I'm so convinced. Now i-problem ke ngoku yethu bantu abamnyama uzofumana into yoba sometimes asikwazi ukwahlula isiko nesithethe. Isiko yinto eyenziwa kwaRhadebe, kwaTshawe, kwamaJola, kwaTshangisa, kwaCirha differently. IsiXhosa sithi imizi ayifani, ifana ngentlante. Nenkwenkwe yehlathini iqiniswa yenzelwa izinto differently though iyehlathini eliyi-one. Okay. But xa isehlathini idlangwa ngokufanayo. Okay. Ibotshwa ngokufanayo. And kuthiwa uyindoda ngokufanayo. Na xa ibuya ehlathini, xa ufuna utshekisha noba yindoda lena, akubuzwa zinto zakokwenu ezenzelweyo. AmaXhosa xa dibana nam eKapa naseRhawutini azawuthi wisa andikhangele kwinto eyenziwe kum because sisithethe. Isithethe yinto esiyenza ngokufanayo as isizwe. Njengokulwaluko is the passage to manhood. Mna andingaba befundisi bozothi sisono no xa lakho abantu abathi xa kusweleka abantwana ehlathini ngamadimoni afuna igazi. I-question yam loba akubhujwa eBhayi. So amadimoni aseBhayi alambile because awafumani igazi, you know. Okay. And again xa umuntu esithi when we cut umntana kukhona igazi, umbuzo wami xa na 8 days kuphuma ntoni xa khathwayo? It's the same blood. So bakhona nabantu abafana nami abasindisiweyo because isenziwa ngabantu abamnyama bazama ukuyidemonize. We can't demonize. The only thing esinqatyelwa iBhayibhile lisiko because kukhona unqulo phakathi, khona ukukhonza, khona uthemba enye into ngaphandle koThixo. You know, for sense umuntu ongasindiswanga uzothi uzawugadwa zezinyanya like inkolo yakhe yabo, but ngapha mna ndigadwa nguThixo 24/7 akalali akozela umgcini kaIsrayeli. Ndikhusulela igazi likaYesu emaqohleni noba ndilele ndingathandazanga because bendidiniwe, I'm covered. So kukhona inkolo involved. But xa siya ehlathini siyokwenza isithethe esifanayo. Ndidla ngokuatyubisha ke ndithi kukho abantu ke sicela ulamfuna sikancedise abantu ngehlangu abantwana bashiywe zindanga zabo last year ngoku asifuna bade babe stowed. So sibethe imali sincedise bethengelwa impahla nokutya nantoni na. Abantwana abenzelwa umsebenzi xa bephumayo sithi ngamadoda because abanayo imali yokwenza ezi zinto. Because isithethe esi akukho nto iza kwenzeka kubo because akukho lunqulo phakathi. Esithetheni akukho zi-consequences ngaphandle kokuthiwa akuzutya nathi azohlala nekwekwe. But esikweni kuye kuthiwe kuzawuhlelwa into ethile xa ungalenzanga. Okay. Okay, ndiyathetha but No. benika nje i-background. No, ndiyayiva. Okay.
ndiyayiva. So ngoku apha into ososiphethele yona sisithethe nesiko. Nesiko, yes sir. Understandile xa uthetha ngeziduko. Yes. So if it's related to ba umthethe ubani lisiko And yenzeka differently. and yenzeka bazayenza ngendlela yabo ethile. Abathile. Because there's no siko lesizwe from sonke Okay. senza into So wena what you're saying is lamntana ngowakwenza ziduko buzenza iyenziwa phayana. Xa ethe wamkela uYesu yes. funeka yena ke angenzi ngolo hlobo. So iBhayibhile nensindiso ithi ngoku uzakwenza only izithethe. Yes. iBhayibhile ayinangxaki nezithethe. Yes. Inengxaki nesiko. Yes. Because isiko lihamba nonqula. Yes. So funeke ngoku ungenzeki njalo. Yes. Okay. So andifuna uyilibala ke le part. Meqonda mos le conversation ndina 45. Yes. So le conversation inoba ndina 35 years. Mhlawumbe na 10 Exactly. kuxoxwa ngayo. Exactly. Inoba na 35 years mana Yes. kuxoxwa ngale nto Yes, sir. esikolweni. Yes, sir. Into popular edla ngokwenziwa ba he wena awufuni ancestor zakho kodwa uYesu uyatsho phayana uThixo Abraham nobani bani zisinyanya eziyanzi zisinyanya ezi but wena abo baziyo awufuni ngabo. Can you touch on that one before dilibale nje? Okay. I think abantu abakho wrong. Mangiqale mhlawumbe ndiphinde iqualify kule nto intoba Okay. izinyanya zimbini indlela ezi-interpretwa ngayo. Okay. Because izinyanya can be imvelaphi where you coming from. All right. Without unqulo. Yabo. So for instance ndiyazazi njengoba ndinguntanjana. Untanjana uzale uzaphula uphondo. Uzaphula uphondo. Uzale umcetshana uzale uvelaphi. Uvelaphi uzale uThamsanqa uzale uZamani. Zamani uzele mna. So I know my history. Okay. You know, now without worshipping aba bantu kweli cala lobuKristu. Naxa ndizithutha I'm mentioning abanye abantu yabo without worshipping them okanye ndifuna ukhavarishwa ngabo bandikhusele bandifihle bandenze ndiphumelele. So umahluko into kuba no ndizophumelela nguThixo ndizokhuselwa nguThixo I'm covered by God. Buyele kule kaAbraham. Na kuthiwa uThixo kaAbraham kaYakobi ukaIsaka kaYakobi akuthiwa nqula uAbraham ayokuthethelela kuThixo nqulu Isaka ayokuthethelela kuThixo akunoya straight kuThixo xhomekeka kuYakobi. So ukhona umahluko. It's an acknowledgement loba this nansi history yaba bantu uThixo waqala ngabo njengoba nami proud ukuzichaza njengoba ndisitsho up to the 6th generation. So niyamazi untanjani usuka phi na. So akukho kunqula phakathi kukho umahluko because ngapha if ucinga ba aba bantu bazandikhusela bayandifihla bayandithini then kukho unqulo phakathi. Mahluko ke ngoku ulapho kanti kule kaAbraham Isaka uYakobi akho nqulo. It's just we are reminded noba lo muntu wakhonzwa nguAbraham. You can trust him. Wakhonzwa nguIsaka. You can trust him. You know, for instance abantwana bam will know okanye mhlawumbe xa ndisabantwana ehlathini ndisanda uba niwari bakuzawuphambana umuntu baxelele ndizoqala ukuphambana mna. So they can quote into yokuba uThixo okhusele umfundisi untanjana Okay. will cover me too. Okay. So nantso eyethu yobuKristu. Okay. But yayikhumbule le argument ne? Yes ndiyavumela that is why ndizama uyipackage nje intoba omnye uyibiza ngapha because sithi aba bantu bazandikhusela aba bantu bayandiprovide fanele if akwenzanga loo nto kuzokwenzeka le nto kanti ngapha you just mention them. Abraham akumkhonzi Isake you are not expecting anything from them. It's about uThixo wakho qha wahamba noAbraham wahamba noIsake wahamba noYakob uzawuhamba nawe. Okay. Yo. Hey. Ndiyavuya man xa sihamba nayo siyibamba from. Yes, sir. Ingathi siphethe pha kwa A. No problem. Sichunga from kwa A and that I need to mention doba ikhona ingxaki because unyana wakho Yes. unyana womnye umzalwane xa evele koluka awuzuba khona xa ebhulishwa.
Okay. xa abantu bethetha kakubi naye into yoba ngabana hayi suyindoda lena Yes. yabo hayi suyintondoni it's important for us to have le conversation. Yes. Kulapho ndiyakhona Yes, into no yoba ngabana problem now. why silapha, it's because sinalo ngxaki. Yes. So ngoku kule class sihamba nayo sesiyibonile party yesiko and then nesithethe. Okay. So basically xa uthe wangumzalwane oyesu nabanye phaa yayikhona into kaLuka isuke laphi isuke laphi Okay. leyo Luka yayikhona kwaseBhayibhileni into kaLuka. Yes. What uThixo into awayenzayo into yoba abantu bahamba, we started with abantu encokola nabo ezityhila kubo, but abantu bahamba bawa, and then wahamba wayothatha uAbraham naye wayekhonza isithixo, so wayenothixo kaba kokwabo history ithi kwakusenziwa isithixo bethengisa, so uThixo wambiza baphuma phakathi kwabantu bakokwenu nakwisizwe sakho, ukholelwe kum ndedwa uye kwindawo enza kubonisa yona. So uThixo waqala ke ngoku wabuild i-relationship kunye noAbraham, so wazi-introducer again, and the aim kuThixo isithi ndizawukwenza not just olu hlanga but uzoba ngutata of different tribes, So in chapter 17 uncwadi Genesis waqala wa-introducer uAbraham elwalukweni. So and ke ngoku if uyafunda le history yolwaluko from Abraham, it's plus or minus 4,200. Yo, Uyabona uba some of i-tribes zethu were not existing at the time. If uzoza, for instance, if dibala like undanjana akazoyazi I'm not existing with le nkolo yam. So into efana naleyo into yokuba some of the tribes zazingekabikho, so kuthethwa lo language even nathi apha eAfrika nakwezinye areas, but uThixo wa-introducer indaba yolwaluko. Yena bepha kwi-90s already, but nabanye abantu babesebenza kwakhe wathi makuluswa everything. Nyana wakhe I think he was about 17 omkhulu, but wathi ulwaluko maluqale umntana na 8 days. So that nation isolusa abantwana nangoku xa bena 8 days. So that's when kuba khona into eBhayibhile esithi law of first mention. We're not saying mhlambi babengekho abantu abolukayo, we're not sure, but when it comes to kwelicala lenkolo elihlangene nobuKristu, it started kwiGenesis 17, and Abraham was not kwi-90s, and then i-instruction wathi every child xa ina 8 days as a sign relationship kunye nabo. So it's an old thing. kini ivele eBhayibhileni. It's okay eBhayibhileni, khona eBhayibhileni. Yo, jonga kukho into ezimbini I hope andiziphosanga bonanza. All right. I think la part busithi wathi uThixo kuye makaphume kwabantu bakhe. Unayo imessage kwabanye abazalwane abahamba bakuthiwe bakrwada kwifamily zabo, and then kuthiwa ngoku Mameli bazali. yeah bathi bangabana nenza izinto ezi-evil Okay. netheni ngoku because mhlawumbi yena ebephaya enkonzweni and then wava la verse umshumayeli Okay. wabetha phaa and then wabambelela kuyo xa efika endlini ngoku kuyaxatyana Okay, endlini. And ungula anti ufumanisa uba ngabana yo uraf Okay. uraf do you have a message for la part nje yoba uthetha ukuthini xa kuthiwa phuma Okay. sawushiyeka sikrwada ebantwini ngokuba All right. Okay. I think I'm one of those people. Xa ungekaphekeki, Sure. andiyenzi into ethile, ndibanise into ethile, nandibizele into ethile, because akuna training yokupresenta why. Yeah. So nakum it took me time into yokuba ndikwazi ukuyipackage. So ndiyafuna ukuthi kubazalwana abamameleyo into yokuba umzekelo njengomamele the way endipresenta ngayo into yokuba kukhona umahluko wesiko nesithethe.
bendisithi kwabanye abantu just to bring ibalance sithi xa kukhona umuntu ekhayeni esithi uyathwasa amaXhosa understands indoba kukhona i-encounter ayifumeneyo. They understand also into yokuba lo muntu akazoya emangcwabeni nakhona umkhweshinayo intoba ubani akayi emangcwabeni. So ndisithi ke ngoku le nto uyaziyo ngomntu othwasayo kokwenu khayifanise nomntu osindisiweyo kokwenu, that naye ungenwa yinto ezawukwenza into yoba angafumaneki kwezinye iindawo ebekuqhela ukufumaneka kuzo. Because kweli cala people they understand abayikhweshini, but when usindisiwe kuthiwa andinakulunga ngoku xa kuthiwa kuyabuyiswa kuyakhatshwa because kukhona unqulo phakathi. But ke ndifuna ukutsho nakubazalwane into yokuba le nto abanye bade bashumayela into yoba tontoni like izinyanya ngamademon, they don't know how to package things. That is why ndithe apha ndiyazazi into yoba ndisuka phi, and I don't call bonke aba bantu ontanjani ozaphula uphondo ovelaphi omcetshane othamsanqa ozamana utata wam amademoni. They are not. But abazalwane mababe nendlela yokupresenta into, yabo. For instance, I would say mna iBhayibhile iba clear into yokuba sometimes even ithi iBhayibhile masikhuthala lokubuka indwendwe hleze sithi singazi kanti sibuka izithunywa zezulu. Iphinde ithi noSathane uyakwazi uzenza izithunywa zezulu. So sometimes when uyishumayela le nto funeka uyifundisile uza kubhuda izokungena kabuhlungu because ushumayeza umntu ngento kumele uba ishunyayelwa enkonzweni, nothi kumntu ongayaziyo le nto okanye nenkolo yakhe onendlela azibona ngayo izinto. So siyayidinga i-wisdom. So ufike ekhaya ubalahlele ngento ebusweni, you know. If akuyazi cela umntu wasenkonzweni okwazi upackager into afike dla ngokutsho. For instance, if ukhona umuntu ongusisi okanye umfana ufuna ukwaluka athi mfundisi ndifuna ukwaluka ngohlobo lenkonzo, okay cela mna ndiye kubazali bakho ndiye kutata wakho, kwaso kuzokwazi uphendula le nto. Nawe sisi ofuna ukwaluka umntana ngolu hlobo suphendulana nobrother bakho, cela mntu because kukho nento zokuzibuza kuhamba ehlathini wena. So thina sihambe ehlathini, then xa kukhona elicala lobunkonzo ask us sizokwazi ukuyipresenta kakuhle le nto, yabona, singabalahleli. I think le question yakho ipowerful. Hayi no ichaze kamandi. Qha ke mna kusenepicture nje abantu abathi hey sibizela umgidi ongenatywala. Hayi naxa bethetha ba ya uvile pha asuzuyapho thina. Now kukho into oyimensionileyo njengoba uthetha. Can I comment le nto kyalo kanye buza around yona? Kakathetha kanye. Okay, ndidla ngokuthi in fact ungena kwam, my family, extended family was not there. Okay. Phela wangena nonyana ka-sister wam ongugqihla ngoku. They were not there because babebona ngoku i-trend yasefamilini yam ihambe ngam. Zange bazi. But komnye ke ngoku baqala ubona into akho mntu udaphambane pha, akho mntu udaphalale phaya. They started and accepted into yoba this is how we believe, yabona. Ndiyafuna ke bendifuna again kubantu abandimameleyo uba uzothetha uba yindoda yenziwa ibrand, ndizawuthi mna ibrand yaseLondon bafuneke kuselwe iwhisky yaseRussia, bakufuneka kuselwe iwine yaseFrance, bakufuneka kuselwe umqombothi apha ezantsi waza nabantu babengafuni ukufakwa under isizwe samaZulu nguChaka, so they ran away baza apha ezantsi babizwa ngoba ngamamfengu. So apha ezantsi wawungaziwa umqombothi. Bana abakhulu abandimamele bazawuyazi noba kwakhona nengoma ethi utywala bemfengu abuphele ekoyini. It's because it was a new thing le nto kubo, babesela amasi, hey khona le nto imandi izenalame mfengu and sigoduka sithe redekam sithe vram kamandi. So ipoint yami into yokuba asikwazi ukuthi umuntu akanakuba yindoda ngenxa ye whisky yaseRussia, ibrandy yaseLondon.
iwayini yaseFrance kwakunye nomqombothi osuka kula macala se-KZN. Yo. Mamela ke. Like kukho ipati into yoba ngabana qho xa ku-accuswa abantu abasinzisiweyo kuthiwa baze bahoye into yabelungu. Okay. Undothusile ke ngokwena xa usithi isuka from eAfrika. Yes. Ndilindele abelungu mna because kaloku ixesha elininzi ne-accusation ebhabhayo into yoba i-Western Lendo yethu. Okay. kude kuthiwe futhi uJan van Riebeeck baza nale Bhayibhile bathatha Basikhoboza. basinika isipili bathatha ubutyebi beinkomo banikezela ngale Bhayibhile and then for uqhatha islaves. So ngoku umuntu ongumzalwane ufuna ukwenza ufuna uba ngumlungu. Okay. Ayisububuntu. Okay. Ayisububuntu and yasiphazamisa thina. Okay. Ithini inanseka around that. Uba ndisukela kule nto bendithetha nento yokuba i-setup yeBhayibhile it happened in Middle East which used to be called the North of Africa. So kabakho continent Middle East because yohlulwa nje yabo trying to separate abantu. Now ipoint endiza kuyo ndokuba if aba bantu ayingobelungu uyayazi geography yakho then kayiquestionele lento ithethayo. Ndidla ngokuthi ke andizokuyiphika into yokuba in fact Ethiopia ne was never colonized, but the oldest Bible is Ethiopia, and Ethiopia in Christians. So you cannot say to me lento ya impose, but Ethiopia zange colonize, but bashunya yezo the missionaries. Now still ke ngisekwazi uarguisha leyo into. Phinde ke ngongithi there was a time, I'm not going to deny into yokuba kwakukhona ixesha where abelungu abasebenzisa iBhayibhile to colonize us. Now ndithe abelungu baphethe iBhayibhile, but iBhayibhile ayisuki Europe, isuka kwi-North of Africa. So ayo yabo ayithethi ngabo. Singayibona imifanekiso lena imhlophe. Ndidla ngokuthi ebantwini masithathe ipaint zethu nathi umpeyinte uYesu ngohlobo umfuna ngalo. So awunolindela umlungu apeyinte uYesu amenze umuntu omnyama. Wena umuntu omnyama mpeyinte ngohlobo ufuna bengalo. But ipoint endiza kuyo into yokuba now if sikorekisha lento into yokuba ayisuki Europe then siya kweyesibini sicoloniziwe bakhethe ivesi ezithile ubaba Sikhoboze bathini I admit. So iabusiwe iBhayibhile. Okay. Again dithi ke ngoku ebantwini sasifunda ngeBantu education, so the quality ye-education yethu was also abused. Now ithi into yam ngoku xa kukhona igqwetha leBantu education asimthembi laa mntu, asifuna umelwa nguye. Xa kukhona ugqirha weBantu education asiyi kuye. Xa kukhona inesi yeBantu education asincuntshwa nguyinaliti. Xa kukhona utishara notisharakazi weBantu education akasiniki education. Now into can be misused, but the education will always be right. NeBhayibhile was misused, but iBhayibhile ayina soul. Okay. Yabo. You can abuse into, but yona lento i-right. But ke abantu bethu njengoba bexoxa ngohlobo abantu bafuna uzenza abelungu, mabandivumele aba bantu ndithi nam xa usela iwhisky ufuna uzenza iRussia wena. Xa usela ibrandy ufuna uzenza iBritish wena. Xa usela iwine ufuna uzenza iFrenchman wena. Mandiyeke kwenza seAfrika. Kalma ibe khona nalo argument mabasivumele nathi. Abantu ne bona they are allowed babona babhuthe but abangayifuniyo ngumzalwane bangafuni. Hayi jonga bangabhutha bamoshe bathintini. Bathe bayigqinje bawuphume umzalwane. Hey abancele ngabazalwane mina. Kuba khona lonto. Andifuna uyiphosa ke yabantu abathi
hayi mna ndiyaya mna enkonzweni. Okay. Hayi mna ungayenzi inkomo mna Okay. nebhokhwe. Ithini ke into yongxabalaza ke ngoku? Ithini into? Ithi khakha ngiphathe pha andifuni uyibuza ndibhude. Okay. Andifuni uyibuza ndibhude because siqale ngothi ufuna just uThixo, Okay, so okay. yena akazunqula. So our answer was around that. All right. Yabo. Asikwazi ungena deep kwizinto because ixesha lethu. Yes, yeah. But ngoku masiye kwaba ke ngokubanxathileyo athi umuntu andifuni kanjani uye wisile yazi. Qha is just that man ukhulele ekheke encwane Okay. wisile. So athi umuntu ayenza ungayimna wisile and that anzungaxhile as well. Okay. Okay. Ungxabalaza ne? Yes. Okay. Mna ndizokuthi ne kukho umahluko womuntu osenkolweni, the religion, Okay. noselukholweni, faith or belief. Yo. Umzekelo ngela xesha ndandipopa pha into yandibhaqisa ndandisendijoniswe ndajoniswa ngenkani wasesabamba yakho 10 apha masambeni. So I was singing in the choir but I was not saved. So bendivuka ndiyopopa pha kusasa because I was not saved. So bendinobhaqeka anywhere because andina-encounter kunye noThixo. Ndi-under i-religion, ndi-under le nkolo, but zange ukholo lwam luhlangane nelizwi njengala mini endibalisa ngayo. So kulula into yokuba siye ecaweni and then sibhaqeke ngapha egameni loba ndingumXhosa. Okay. That is why ndithe even nomuntu wefamily kwinkolo lena xa ene-encounter as igqirha ubehave differently. Alright. Though ezenza ezinye izinto zenkolo but lona njengala mzekelo ndiwenza uba igqirha kaza kufuneka angaliye emangcwabeni lokuncwaba yabona noba ngumntu walo. So ipoint endiza kuyo into yokuba once ube ne-encounter kubakho i-boundaries, kubakho yes and no. So umuntu onqabalazileyo u-under i-religion yobuKrestu but usenkolweni more than ukholo, because the Bible ukholo kukweyisakala is to be convinced that njengam ngokuya ndathi bandifele ehlathini bandiphila ngapha bandiphambanile kuyawugxekwa uThixo not because I was believing God wholeheartedly as a teenager at that time. You know, so nanso nje into umuntu makazazi into yokuba asizokumgxotha nathi enkolweni because enxabalazile, but xa ene-encounter sawuva ngayi into yoba lo Thixo akafuna ukuxutywa. He is a jealous God. Yabona. Yo. And mandithi Vov, I ingaba khona nakwezi nkonzo zethu zosindiso Abantu abanxabalazileyo. Yes. So ngeba ke ndifuna la balance noba ungacinjwa kuthethwa ngecawa, sithetha ngomuntu not necessarily icawa, because naphaya busithi ngephi branch yakho then say wisile. bakhona abasindisiweyo phaya Okay. abangaparticipate. Okay, yabona ke uyayiphendula into engakhange ndiyibuze ndoba so kuyakwazeka eTopia Telling you. eChurch pipi bekho umuntu asindiswe. I'm telling But you. Athanda icawa yakhe yabo. Athande nje. Which is not wrong. Which is Okay. not wrong. Oh, mhlawumbe ufuna zangoma. Yeah. Siyakudumisa Nkosi. Yeah, ukhule ngayo Ingo- utheni yes. na ne-community. But kodwa yena Yes. unenansik. Yazi ba uza nepona khanga ndicinga into yoba ngabana angavutha umuntu eyi-Methodist. And you can easily see them mhlawumbe ukuzemngcwabeni for instance yoba le reaction akureact lo mntu akekho emotional but he or she knows into eyenzekileyo kuye yabona. Hey kodwa there's more chances man xana erectangulethile phe wisile qimbe yayo noba yathwasa. Ewe ah, I think Uyaxhisa, xa ungayazi le nto neba ukhona elinye icala
umphushela kule uyaziyo because inkolo yakho yebo Batha ngotsho exactly I know ayizinami into no I know now. athi hayi mani iyambiza mani iyathintini so abanye bathi hayi kufanele zenkonzo zikamoya even nezankonzo they abakwazi nokuyahlula because ngokugalela ebhayini kanti azifani nayo yebo like iziyoni yeah into zininzi but azifani those zikhona yo hey jonga usnikile into yomuntu ofuna just and then wasnika nomuntu endithi mina ungqabalazile yes and that ndiyafuna nje ukhomenta ngento ethi growing up ndibukele abantu abaninzi bangayifuni into yensindiso yes but xana ndibukele abantu abakhula ngensindiso hey man life zabo man I must say into yoba if ndingama ndijonge yinto le ningayifuniyo into le ingafunwayo kumuntu othosinisiwe and yet we are able to see uba lo mntu ukhule wangumntu okanye benje ngokakasekho nje ehlupha kasahluphi yes into lexabalisa man like ba apha ne wikhona laqala inegative lento bangabana kufike iforeigners basebhodisile ndifuna yes ababathatha izinto bathini yabo so kuthiwe ke ngoku apha into ephambili imali but ke mna ke lanto ndiyakwazi uyiphendula nangokwama indifundisa lanto akukho ndonga ezingakhostiyo kukho umbane kukho amanzi kukho i-sound system kukho izinto efuneka zenzekile zizabhatala kanjani so you have to right kutheni umuntu angathi I'll take a responsibility ye-sound ye-video yantoni so awuzokhupha mali mna ukonakala kwemic zendize yes because abantu abayithethi loo nto kanti xa ibisenziwa loo nto zofumanisa into yoba okay we're covered in that area yabona so for me mna ndiyithathe nje up andiyithathi ngento yoba kuthandwa imali mna ndi-understand into yoba ngabana ndiyabhukisha nobhukishwa mna kwinkonzo ndizawubhatala kanjani ndizawubhatala kanjani pha xa kungakhutshwa zinto you know I'm booked there sometimes as a speaker and I get paid I'm booked there for uba ngabana ndiyofoda I'm booked there for different things and ilapho you know and funeka bathathe abantu basiwe kwi-camps basiwe to develop them exactly kuflyiswa abantu to come and talk as a CA uzoxakisela so that abantwana babe exposed abantwana balapha enkonzweni kwizinto ezakhayo and so on so ilapho as well cha ke siba quick for ba anything edibanisa nomuntu osinisiweyo hayi ngabona abantu ba-athe kwayo can I say something around into yolwaluko is like umgidi because umgidi la ngokuthi apha ku-Facebook umgidi ayelo siko allow us to go there for instance if kukhona unyana womama ongakhonziyo owoluke isiXhosa we go there because umzali simazi siyo like siyoshiya loo nto siyothetha nomntana asithi because kukholwa ngolu hlobo because umgidi ngokawonke but what I've noted Vova I'm sure nawe njengomntu ofotayo have you noticed into yoba ngoku kukho abantu who are choosing esa style setafile nentoni kuyalwe abantwana ngabantu abakhethiweyo abasopa before mhlawumbi kuyatshintshwa late kucelebrate but under normal circumstances abantu bahleli apha kuthe cwaka kuyathethwa ku-empowerishwa umntwana nesizwe and they're adopting le nto saseyiqalile kwakuthiwe kumgidi wekeyiki because babonile into yoba phaya siyabaxhobisa abantu siyaba-understandisa le nto bakuyo nabantwana sisopa nabo basopa because you know umntu angandiva ngathi ndilwa notywala ndilwa nabo ndilwa because ndithanda isizwe sam because South Africa singunumber 2 in the world ngokusela eAfrica i-countries ngiziyi-54 it means singunumber 1 up andizazi ke kadibanzi zilibele ze-world zingaphi but singunumber 2 not in Africa
in the world. So even nakwi-gambling singu-number 2 Yo. imali esiziwastayo. Now istock esizothathwa ngoku sotywala bukaDisemba Yeah. zii-billions eziphuma kude. Now into ithi kutheni kuzoba khona ibhotile yokwakha iphembe, because iphembe lam ndazakhela. Yazi neyenzekayo eVovo, abantu bangandivi kakubi andili natywala, but kutheni uzokunikwa ibhotile xa ufike kwakhiwe iphembe phaya lishiwe nje kunethe ndakha iphembe apha, andikwazi ukumshiya. I've done that many a times nabanye. Bona lo mntana ulost because usandusetyenzwa nale nto ayenziwanga kakuhle. Sithatha ihamile zethu sibethelele sakhele laa mntana, abazali bacimba bayenzile indima yabo umntana wabo safe, because ukuguquka kwethu nobudoda bethu busenza sibe responsible. Now ngoku kukhona ikasi, umntana xa ephuma ngomso kusiwe ikasi ehlathini. What are we telling this child? Uthi omnye umfana ongumfundisi ubhonziwe amakumusa kumbona uba ukhombe phina ngoko ngemini yakhe akasakhumbuli into yoba kwakusithwani naye wava ntoni because ebe under impembelelo. Now he's exposed ngoku, now uya-empowerish. So into yethu ithi we cannot build indoda under these circumstances. So asizothi ke ngoku makunganyuswa ngedonga mangaselebrate ngendlela ekufuna ngayo, imali yakho yintoni asimi ngapha, but noko irresponsibility indoba umntana makabe sober xa iyalwayo nawe oyalayo iba sober. Yabona xa kucelebratewa is something else. Yabona Yo, like mna ndiyafuna ukuthi i-South Africans nabantu bakuthi hayi iyaconfuse into yoba ungonwa banjani bungekho ubutywala. yo Yamconfuse umuntu wakuthi uba ngabana masonwabe, and then but equation yoba akho ubutywala, like uthi masithini mfondini, like hey hayi ngathi iyabhora nje, Like, but ukhule une-incidents wawungaseli engwakuba mnandi ibe yipati. no ayenzi sense noba kungaba mnandi, and that umnandi kuyacelebrate but abukho ubutywala, whether ibingumncwabo, whether ngumtshato, whether ngumgidi, Chilo whether liche. kuyapaswa, whether anything funeka ibe khona ibhuzi. Otherwise sizuvala ngabe Andiyapha ya mbizela ntoni into yakho yaya kathini nobani okanye ufakwe ebhotini eziba kuqhutywa le nto ingenabo, kuyasetyenzwa apha ebhotini yemoto phandle. Yes, yona kuyafuneka sikhe sibe bold Yeah, ngoba man. ngabana Yeah. ubutywala borongo. Yeah. Asizuyikhuthaza, I mean mna ndikhula ke ndingumuntu wefriki, Okay. so akusoze kube mnandi efrikini bungekho ubutywala, and yet okwakunxilwa kuqhutywe kubulala abantu. It looks so cool into yoba ngabana nomntu xebalisa, hey fethu nanoba nifike njani, hey jonga wena ngoku ndigqibile ngokubani ekhupha ibhotile phaa, hey qha jonga qonda mna ndizungafiki bayayazi, jonga ubuza nato yayazi ke mna kuba mna zofika mna zonyuka M17, but every second week sithi kufika abantu M17. Yeah. Then lo mntu xa simmamela siyamhleka into yoba ngabana yho jonga mna suke eziwhite sele gxile mnyama fethu qha ngqonda ndinyuka qha, and then sibe confused ba hayi funeka uxhele for M17 akuxhela unxilile lo mntu Exactly. wanyuka M17 ubulala abantu ba-innocent. Exactly. But ke ngoku akufunekanga uVovo azothatha ubutywala burongo. Mna ke utata wam, do you know utata wam mna ndiqala umazi uba sobha ngokuhlala apha endlini yam, zange ndabona utata wam esobha mna, andiyazi time yam esobha. Uzoqala uba ndiqala umbone esobha elapha endlini yam, and nakhona ke ngoku usenedementia asinayo ne-conversation, Yayibona loo nto leyo. so andinayo mba itime incokole nam. You missed a lot. Athi utata kum, hey bendifunde eNewell, hey eNewell ndandisenza le subject, hey kutitshala uba andinayo lo conversation, zange ndaba nayo lo conversation notata. Throughout ubomi bam tata Mnxilile, throughout ubomi bam bandibana esame ushushu tata,
uyangxola unwabile abantu bayamthanda bafuna umnika ubutywala uDubai wakudala waseblawa kufuneka enxilisiwe so can you imagine ba i-right iphi loo nto so kuyafuneka singoyiki ngamanye amaxesha into yoba ngabana hey man abuncedi too much no abuncedi kakhulu and ke buyakhosta nasepokothweni you know buyachitha nasemakhaya so there's a lot that is happening around bona you know abantu badala basela imali yabo but kuba sithi sibe ngu-number 2 in the world asothuki i-billions kaDisemba now kwayibhonuses sizobhuqwa kaloku thina sizawuthi xa nifuna kuphela ubutywala abo baphanga lapha ebutywaleni sifuna abathini uzawuphela imisebenzi yodrayiva betraka uzawuphela imisebenzi kwababenza ipackaging yobutywala uzawuphela imisebenzi abantu base-SAB ni wrong uThixo ufuna usinika umsebenzi but kaloku ngokuya kwakungaselwa ngolu hlobo ibhotile yebrandi yayigqitywa hlala unyaka wonke koko abantu abasebenza phaa stay hey ndiyabulela ngelanseka ngalento yazi ndiyavuya into basiyithatshile ngoku xa sisiya ngasekuvaliseni ba kukho amakrwala ahlukumezekayo yes as abafana bedeko as abafana bekeki ithini message esinayo to obukeleyo ngokuqomba hey esikolweni xa nisenze first year especially bazaya phaya uso bona iuso forte yo mhlawumbi noba babhetha e-UCT noba babhetha e-Wits but hey ndiyamcingela umuntu ozayo eforte uso kweza Sky Transkei baba it's everything kuba into yobudoda kwi-first years kadodiswa kathintini you know Vovo I think okokuqala ngifuna uthetha namakrwala lana asindisiweyo umuntu makawazi umcimbi wakhe you need to be empowered for instance umuntu obukele apha from sisa start uba bethatha notes uzaba nayo into yokuphendula uzaba nayo into yokhuma yabona asizobanceda abantu aba-atheka okanye abaquestiona wena but wena xhobela lento ozibiza ngayo iba nestand kulento okholelwa kuyo for instance istand sam saqala ekhaya ndiyikwekwa trying to defend into endizoyenza so kwaphaya ehlathini ungekayi naseyunivesithi uyachallenge ngoqabana and then naxa uphumayo uzawuchallenge naxa uya etertiary uzawuchallenge so umcimbi wakho ndikhuthaza into yoba wazi because that could be an opportunity to present ubuhle bukaYesu. You know what I like about le nto xa abantwana bethu sibasa phaya naxa laa mzali esithi mfundisi umntana wam uyakholwa nam ndiyakholwa thethile nefemeli yam ndicela undoluselela umntana so ndibakhona ndiyalandelela and we pray for abantwana within 2 weeks abantwana bethu Vovo bahlala i-third week bahlala because bese kuthiwe kwi-invitation uzawuphuma ngalanga but by the time bekhuza ukuthi yo enye intwana besikuthi ye le ntwana akho kwanto iphile kwakwi-second week abanye kwi-first week so this thing is real siyasibachazela into yoba can you see isandla sikaThixo apha you know xa sekushiya apha nawe builder a strong relationship with uThixo because uThixo siyamazi into yoba apha kuzokrwitshwa apha kuzophupha kakubi apha ngeke ulahleke ngeke uthini kangoba most yabo amaphembe abo abanye babalekela kula maphembe abo xa bengafuna ukrwitshwa so yeka lento xa umuntu ezawufika phaya abe bold but omnye ebezimela kwiphembe lomzalwane so zizinto ke ngoku endizothi mna aba basenkonzweni okokuqala akukho cake pha elisitsho komnye umgidi ndijongani apha ndigeza ndijonga akukho cake
So and even if icake ibikhona, you know, like ndiyayitya icake, idrink ndiyayisela, andiseli nasemsebenzini xa sibetha inkazatha ndandibachazela into bajonga andizokusela coke enidesha ngayo, ndithengele nezinye iidrink eziclever nje nam, uyabona, different kind. Xa nivulayo nam ndivula le yam. Iphone endiza kuyo, you must be able to defend le nto yakho as a young person. Stand, ungakhange uthukise, but be able to explain into yokuba 1, 2, 3, 4, I don't need utywala base-West ukuba ndibe yindoda. I don't need umqombothi owaza namamfengu ezantsi. And ulwaluko senziwa into efanayo. Abantwana bethu babaKristu sibathathele basoba sibalusa nabanye, badlangwa phambi kwabanye, babotshwa phambi kwabanye. So i-big deal indawo, and baphila bebukele abaya, noba becemba bazophila bazophambana, but baphila belapha. So umntu makawazi umcimbi wakhe, makabuze, makaze expose, so that xa fika phaa e-university akazongatshalenjwa. No, umthi womelela xa kublowa umoya, then ingcambu zitshona deep. So andizobasizela nowakho uzoblowa umthi wokholo, but ingcambu, you pray a lot. Like lana bendenza umzekelo, Thixo gqibele kudala uthetha ngoYesu, khawuqale. So nayo unokuthi Thixo ndizawubuzwa le mibuzo, give me wisdom. Mhlawumbi uThixo athi no, khawuye kwipage ethile okanye thetha nobani phaa, questiona umfundisi ntanjani phaya, nazi izinto. So this is how one grows kule nto. Angathetha into yoba sometimes i-attack, but ibe yinto akhulayo kuyo. Wena mntu oxabela umntu because ekholwa differently, I so wish that, especially umntu oyindoda, amadoda awashawutisi, awathukisi, they engage. Men are thinking beings. So yandityhafisa indoda if ikholwa differently, ibona mna ndiyakholwa libele kuthukisa, ungumntu omnyama, ntona noba sekutheni, no, masihlale phantsi sibonisane. Zokuchazela into yoba azondikhonvinsa ngotywala base-West, azondikhonvinsa ngokholo. If you understand igqirha kokwenu, they understand nam into bikhona into endingenileyo, and I believe differently and accept into yenziwe nguThixo kum. Wow. Yeah, and ke mna into shem, if umzali angalwa uba umntanakhe makangasindiswa, yo andiyazi uba lithini ithemba. Because apha Vovo ndingumfundisi. Yeah. Ukabazali abalwa lonto. Thiza. Uxakwe ngeli xesha sikulo. Only because omnye uphumile ecaweni yakhe. Phofe bengayihambi. Emxakile. Sekhona abazalwana abangayicelebrate-iyo into yoba encedwe nguThixo umntana wakhe. Kodwa uba ndingene emlonyeni. No. Yami thinking lapho into yoba ngabana, hey man, iminyaka simane sibukela abantu abasindisiweyo sithini, ngoku njengoba ndimngaka kubekho bendisanduya kwi-60+1 yakamse Gqola. Okay. You know, Endivimbile lo ndifuna ayisunguye no ayisunguye bekwingxaki ne-numbers. Yo hayi imcaphukisa loo nto, hayi imcaphukisa befuna yena kube kwiholo eligcina abantu bayi-500. Hayi ibingxaki ebesengxakini uMasindi. Okay. Hayi besengxakini ngenxa yeholo. Yes, ngenxa yeholo. Nam ndiye kube ndifota. So ndibena like uba ndafota nje kodwa mandingene for a fort. So like I was so amazed ukumamela umuntu ona 60+1 okokoko ehleli kwinto yakaThixo. Into ba ilife yakhe, iitshomi zakhe, abantu nje bahleli kwinsindiso. You know, for mna sixakiwe. Umntana can either abeliphara, abengutsotsi, abulala abantu athintini. Kubekho le all into edibasa nensindiso for uba umntana makabe right. And that siphinde silwe in the name yoba ngabana hayi sifuna isiko. Hayi sifuna. So for me, mna yami view leyo iyanibhudisa mna xa ndimamele loo nto. Xa ndimamele umuntu ephuma imixhadi esilwa into yoba ngabana abantu bafuna uzabelungu bathenteni. Benqumba hey if lo mntu akho kule nto
hey ngapha andithi uzaba njalo andithi wonke utheni but there's more chances now. Yeah. There's asithi wonke uzaba njalo but there's more ku-risky but lena at least ayithethi kabi ayithi mangabi ngugqirha okanye abe ligqwetha still incedisana noba lo muntu aye endaweni because sixakiwe ngoku Yeah. sixakiwe ngoku akho nto singayifuniyo and ngoku this is one of indlela endinoma nam ndithi uba ngabana hey mama kanjwe ngayo because siyibonile mna ndifune uba nguclever ePhilip Nikiwe nge-late 80s kukhona into zentsindiso ndifune uba nguclever mna xa ndifike high school sinotishara owayesinsiwe kwakuthandazwa eklasini yakhe wayebalisa in between ukwenza ubalisa ngento zentsindiso man ba-weak man ba-weak ezibhari you know but ngoku ingayenza xa sijongile as abantu bakwi-40s abaleqa i-50 into yoba heyi hayi laa ndlela no man ibiyo noba bekutheni but ibiyo leya ndiyafuna nje Une-packages ne-regrets ezithi hey yeah I could have taken a different road, you know. bazizinto sibabukele ngoba zizinto abantu abathi bakhule noYesu. No, I think we saw Wisho Mzali or mama. You know, sometimes kulendo ne uyithethayo bayakwazi abantwana bangene mhlambe abanye bayazalana omnye lo wawusindisiwe kanye bumelwane. Ngoku lamzala adefender lendo. But xa ingxoliswa kuthiwa kumbona ubani. So kwenza umzekelo kwangalo mntana usindisiweyo kwangeliqwala lisindisiweyo into yoba yambona uziphethe njani wena uziphethe njani yebo so ndifuna uvumelana nawe into yokuba isiXhosa sithi intonga entle ikhiwe ezizweni if uyayibona into yosindiso iyasebenza umvumele umntana wakho hayi you know ndidla ngokuthi nakubazali babantwana bakhonzayo ndithi khakuzokroba nasenkonzweni nokule ndawo umntana wakho akhonza kuyo yabo mase makazokhonza apha just to abone akwazi uappreciate you know umntana muphi uphi yabo so zizinto I think ibalekile lebhondo zanayo so xa siye kudasival amazibazane ke ngakhona abasindisiwe ke kanye sisithethe esiya asulisiko no izibazana sisithethe okay so that is why performance ndoba yenziwa differently and ngoku abanye I think kukho ndikenvenye ithemba kuthiwa kokunxityiswa mbhinqisa bendiqala ibona nami sandibona isithethe ne siyatshintsha isiko alitshintsha alright but isithethe you can play around it yabo ufumana ntoba ku-edishwe into ethile yabona kha so wisha abantu abamnyama banokwazi umahluko because enye into endiyiphosileyo vovo into yoba abantu igama lesithethe nesiko can be used interchangeably but yahlula i-element yonqulo because umsekelo xa umuntu ehlathini kuthiwa uye esikweni lisikweni but kuthethwa isithethe into yoba this has happened to you if yenziwa ngumntu wonke ayinanqulo so sometimes umzekelo kuyakwazi kwathiwa eBhayibhileni enye language kuthiwa ngokwesiko lwakhe untanjani uvuka ngo-6 but kuthiwa ngokwesiko lonqulo but ngokwesithetho sakhe yabo so elagama liyakwazi usetyenziswa interchangeably but ufuna ukuyibambe wena ngaba kukhona unqulo khona okanye kukhona isithethe esingabopheleliyo akondoda kokugweka iphamba nayo because ingakhange yoluke xa kuthiwa ke ngoku isiko uzokhula uzothini because kukho unqulo phakathi but isithethe kuzawuthiwa qha asizotya nawe akuzothini akona amakhwenkwe nabafazi nabantwana xa kuthiwa hayi zangoluka utakabani but zangoluka utakabani kodwa utakabani akaphambani because engazange because isithethe elo siko alright so but ke ngoku yintoni enonqanda abazalwane bangavele baye esibhedlele bayasibawela isithethe no I think okay right le question uyibuzayo ifana nale bendiyithethe there are tribes like njengoba sisindiswa nje abanye basuka emapulukane don't aba bantu bebengoluki kakade okay
then they want to impose into yabo yokungeluki besebenzisa iBhayibhile. Yabo. So that is why ndisithi mna abanye bade babe naloo nto ntoba nangoku kuzofa abantu ntoni umbuzo wam ntoba eBhaya sifelwa ngabantu. So xa kuthiwa sisacrifice abantwana, it means whatever kuthiwa iyafidwa iyalamba eBhayibhile because akwabantwana abafayo. So yinto esengqondweni yabantu. So abantu baconvince okanye bapastorishwa ngabantu abasuka kwezinye tribes around South Africa. Then bafuna uimpose because so that every status of omnyama si wrong. Because ubudoda is a passage to manhood. That's why xa kungcoliswa kuthiwa indoda yenzi le nto. Okay. Yeah, it's because bekuqoqoshwa ikwekwe, you know, itrainwe isiwe kweso sikolo so that akwazi ukuziphatha. So mna andikho kweso sikolo, komntana funeka esibhedlele mandivale ngelithi uPawulos wolusa uTimothy kwi-Acts chapter 16 verse 3 uthi ngenxa yamayuda, because he was a Greek mama, though he was a Jew. Now into endiza kuyo into yokuba bezoshumayela kwaba bantu bazokuthi andinawushunyazwa ikwekwe njengathi. So uzawuya esibhedlele ube nengxaki into yoba azova ngobani mna esibhedlele zangoluka. So kwa wena mzalwane ungakwazi ukupenetrate ushumayele ngesidima, abanye abantu bangakumameli because bavale into yoba wena mzalwane uchuze uye esibhedlele. So it's wise into yoba uyohlala naba bantu, so abananto ke ngoku abaza kubhalela ngayo baswitcha off xa uthethayo. Okay. No, thanks kakhulu, siyabulela kakhulu Bishop apha. I think kwenye game elandelayo sabe singena kakhulu kuBible study. Okay. Hayi sabe singena kakhulu kuBible study. Hayi sabe senitshisa. Uqobile la. Hayi sabe senitshisa kakhulu, but ndiyavuya man nangezinto ozenazo. Bengingazazi some of the things Okay, at the time. okay. I didn't know, you know. Alright. So thank you, and I'm hoping nabantu abahleliyo, because this is a topic ubizinayo ngoku. Yes sir, nyanisile. And ngoku I didn't want ba kwenye iveki besithetha nomntu othetha ngento zinto as if aba exist abantu bangabazalwane. Elibandini. Baninzi abazalwane, and ngoku akho mntu ubanika platform, so Yeah, that's no. why we had to have it, so that nabo kwaziyo into ba ithini into nolwaluko phakathi. And thank you kakhulu uba representile abazalwane. Ndifuna ubulela mna nalo opportunity ukucingile into yoba nabazalwane baya deserve ukumanyelwa, baya deserve into yokuba kuviwe into yoba le nto yabo iqala phi kutheni besenza ngolu hlobo. Thank you very much uthi xa kusikelele ngaloo nto. I hope noko nabo abazothi ndiba-misrepresentile. No. Xana kusithiwa ke kumbishop uthi xa ndisikelele ndicinga ngelotho mna. Thixo anolahla noba yi-50 meter. Hey, andini noba unom-50. Kuze sishumi. Hayi, sorry. 10%. Sorry. Okay, so thank you so much for umntu uyawabukela. Yes. Uphikelela podcast engqindilili. Don't forget to subscribe and like. Hey, excited in the past 10 months. Namhlanje I think si reach 10,000 subscribers. Hey, ayivelanga ku YouTube loo. So yeah, thank you so much. Wow. Keep on watching, and we'll try and bring guest ezinjeni. Wow. As informed, as knowledge. Iminyaka kuphekwa apha. Konke information iminyaka lena. So thank you so much.